Che... What is this? Ah no... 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 Cazzo che ciurmo... Uno mutuo, l'altro cozzin' ghiozzo... Dove andremo a fingere? Senza palle maledezze... No, ne abbiamo una... Ne abbiamo due almeno... Anche tre forse... No... Senza averle subite... Ghiozzo spontaneo... In Game of Thrones c'è un personaggio che c'ha tipo... Ha una nave pirata... Che si chiama Silenzio... E tutti i suoi nebri della Churma sono senza l'intura... Sarà facile vincere le partite... Eh... Tornati alla aveva... Sì, stavate con la scuola... Siamo abbastanza vicini... Alla martesima... Raga, mercante Dossa Legendario... Due, due, due... Stai pronto con Keg... Aspetta... Oh... Ok... Non sto furlando... Sto andando proprio in rotta di collisione... Ah minchia... Oh, le mie fule... Un pozzo... Fuck... Car... Ah... Ho provato a abbordarli su un... In mare... Vabbè, ci sono una nave per prenderli allora... Eh sì... C'è lui la via davanti di Ditto... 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 No? Adesso sei stato con... C'è lui la via... Beh, io che cazzo... Non so, scusa... È veramente... Sono stato amichevole... Lui mi è sembrato... Serenamente sereno... Hai invito solo io... Ah... Sperta... Ma loro sono andando la via... Poi no? Sì sì... A che idea di rinunir... Sì... Per 따�lo... E poi... Sì... Sì... Vi vogliamo un'altra... Sì... Sì... No... No... P... Tanto adesso ci mettono a tirare... Cioè, altro che mi fa male... Non so se non ci sono due a punta Non sono due a punta Non so se non ci sono due a punta Non sono due a punta Non sono due a punta Non è che voi crociate Siamo amici ragazzi, abbiamo già avuto Vella destra Ci sono fermati con l'amper Ok No, no, no Posso esprimere un desiderio Stop, ragazzi, vogliamo parlare Eh, un loro cane è salito a bordo Cazzo, occhio il keg Eh, non altro Ok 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 Sto tenendo il timone, siamo andati a testa Ma la sotto è un buon cazzo Ok io sto per andare Sparate se avete... No, non abbiamo tiro Tu stai pronto ad andare E dovremmo sbatterli molto breve Stiamo girando troppo, stiamo girando troppo Ok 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 Ok, ok, ricordatevi dell'enorme raggio di scuse del barriere Ciao, miei amici Facciamo un buon cazzo Ok Ok Cazzo Cazzo Abbiamo preso fuoco pure noi Ok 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 È Ok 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 Qui Ok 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 No, c'è la pentesta andata un po' Eh, sale uno, sale uno, sale uno Merda, merda Lo buttate in mare Sto salendo io da questa Ok, crede tu sei in acqua? No, no Sto scendo in acqua io da me solo Eh, dall'altro posto, aspettate sono io Ho deciso io, ho deciso Mi dobbiamo Guardate che avevano anche un po' di loot Sì sì, avevano un sacco di loot Sì sì, avevano un sacco di loot Un po' Non lo vediamo dove tornerà Non lo vediamo dove tornerà E' bello, lo sento per dire che è difficile che vengono Le cose delle scelte, ma Fa sentire una persona In un modo più corretto Di veri tirati corretti